Насыпаем сюда сухой корм, приезжаем, всегда здесь пусто. Значит, коты идут, кушают, собака по-любому здесь не залезет. Вот, поэтому как бы, ну, со временем привыкают. Зразумець, што такі камфортны домік пабудаваны спецыяльна для іх, кашачы народ можа не адразу. Падказка – корм, які штодня прывозяць валанцёры Ларыса Слабада і Тамара Петрукович. Вусатых паласатых на невялікім пятачку мясцовага рынку Кобрына даволі многа. Я тут торгую почти каждый день, вижу этих кошек, котят, подбрасывают их здесь люди. И они, бывает, по 2, по 3 года живут, спят под столами тут, бегают. Домік для катоў, кажуць мясцовыя прадаўцы, добрая ідэя, хоць частка бездомных зможа знайсці утульны куток, які, дарэчы, складаецца не толькі з дошак. Ён уцеплены пенапластам, падсцілка саламяная. Сами мастерили, да, закупали материал. Вот, наш волонтер Сергей Юцик, то есть как бы строил дома. Вот. Брат ему помогал. Ну, и как бы, в общем, мечта наша осуществилась. Такія домікі ўжо даўно існуюць, да прыкладу, на вуліцах гарадоў Польшы. Гэтую ідэю некалькі гадоў таму агучвалі і брэсцкія валанцёры. У кобрынскіх атрымалася, дзякуючы фінансавай падтрымцы арганізацыі абароны жывёл Аўстрыі. Ідэя знайшла паразуменне і ў мясцовай выканаўчай улады. Я считаю, нормальная жизненная ситуация, когда люди не безразличные, подумали о животных, о братьях наших меньших, и не было здесь особо никаких проблем. Конечно, это прежде всего инициативные люди, ихняя позиция, ихнее сегодня, в том числе и время. Ну а не безразличных людей, я уверен, в Кобрине, в Республике Беларусь много, и такому движению однозначно жить и двигаться вперед, думаю, будет получаться. Адносіны да жывёл, тым больш бяздомных, у людзей розныя, але валанцёры ўжо зрабілі свае высновы. Люди отнеслись вообще, вы знаете, с таким пониманием. То есть, как бы, ну, у нас же очень много людей, которые подкармливают бездомных животных. А тут такие, как бы, есть возможность перезимовать. Ну, конечно, очень хорошее дело, потому что животных жалко, как они мерзнут, холодные, голодные. Ну, хорошо, бездомные будут жить, прекрасно. Да давно надо было такое сделать. Я целиком и полностью согласен с животными. Я с защитой мира этого. И мне очень-очень приятно. Сёння ў Кобрыне ўстаноўлена 5 домікаў. Працяг, кажуць валанцёры, павінен быць. Мяркуючы па ўсіму, коцікі паціху пачынаюць абжываць вось гэты домік. І яшчэ трошкі яны зразумеюць, што гэта іх сапраўдны прытулак, дзе яны знойдуць і цяпло, і ежу. Абаронцы жывёл імкнуцца дапамагчы чацвераногім. Іх з'яўленне на вуліцах – вынік людской абыякавасці і жорсткасці. Праблема бяздомных у нашай культуры і ў дачыненні да братоў нашых меншых.